Bravo. Bravo. Sandi. Kit. Veseli. Meni tudi. Ok, je simpatičen, zanimiv. Sandi ni ta moški, katerega sem pričakovala. Lahko tudi kaj spregovorite? Kako si? V redu. Pa ti? Kako je bil dan? V redu? Ja, super. Lepo. Hvala. Uživam popolno. Jaz tudi. Super. Sploh zdaj, ko sem tebe zagledal. To je bilo res veliko pričakovanje. Hvala. Čakanje. Hvala. Res. Hvala. Hvala. Tebi tudi. In kako je bilo to čakanje? Mučno? Ne. Sproščeno? Ne, meni je čisto sproščeno. Meni tudi. Meni je super. Meni tudi. Jaz uživam v procesu. Jaz tudi. No, super. Lepo. Nevesta Kate mi je zelo všeč, zelo lepa je.